No, to ja witam pięknie w Car Mechaniku. Ja jestem Niklaus, a to... Za głośno jest muzyka. O, żeby nie było tak głucho, ja jestem Niklaus, to jest Car Mechanik. Nie ma już Eugyna, tego boskiego Eugyna, to miał być żart, no nie wszystkim się spodobał. Mogę to zrozumieć. Kontynuujemy grę, moi drodzy. Pod spodem pode mną jest czat z hitboxa, żeby było widać, co tam ludzie piszą, bo to jest na żywo, ale nie mogło to, co się dzieje tutaj, nie mogło ominąć też YouTube'a, bo moi drodzy, straciły mi się niestety save'y wszystkie z poprzednich moich napraw, ale już je odzyskałem i będziemy dzisiaj sobie robić malucha. Także postać moja jest ulepszona, mam tablet, mam szybsze wykręcanie śrubek i bierzemy malucha. Co tam mojego? Witam mały, witam wszystkich. Dobra, bierzemy. No, i jest maluszek, moi drodzy, ma kolor... no kolor jest generalnie... Kolor jest brzydki. Kolor nie jest ładny. No ale co zrobić, dobra. Wszystko w nim działa. Silnik z tyłu. Zgadza się. W ogóle jakie ładne siedzenia są. Kolor... Tak, kolor kość słoniowa. Albo kolor... kolor Bałtyku. No. Dobra. W ogóle a propos jeszcze Car Simulatora, to jest Car Mechanic Simulator 2015. Może w tym roku doczekamy się następnej części, nie wiem, fajnie by było. Jakby ktoś chciał, to można sobie za parę złotych kupić na G2A. Szczerze polecam, zapraszam. Jeden z moich ulubionych symulatorów w sumie. Taki, że można coś tutaj sobie i połazić, i porobić. Dobra. Bierzemy go na tor testowy. Karnymy się nim. Oby tylko go nie rozdupić na jakimś winklu. To będzie szkoda. Kolor standardowy dla PRL-u. Kolor kacupy. No... Nie jest to najpiękniejszy kolor. Dobra, jadymy. Jak pyrczy. Łoje! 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 Jaki dźwięk on wydaje? Maluchowy. Zawrotna prędkość 59 na godzinę. Slalom. Łoje, o, kurwa! Jeszcze raz. Boże. Co się stało? Co to się stało? Nie wiem, jak to się stało. Chyba jest śliska nawierzchnia. Dobra, delikatniej. Dobrze, że się nagrywało. Aby nikt nie uwierzył. Powolutku. To już może być za wiele. Dla naszego maluszka. Asfalt się świeci, mokra nawierzchnia. Ło. Tutaj mnie wywaliło. Teraz żeby... Ojej, szalonko. I na hamplu. Ło. To było kierowanie. To było, ale normalnie hamowanie jak szalone. Maluch nie ma ABS i wspomagania. No właśnie czułem. Właśnie czułem, że nie ma. Może mróz był. Nie, mrozu chyba nie było. Ło, szczęki hamulcowe zdupione, cylinderek hamulcowy zdupiony. No, zepione totalnie. Dobra, zaznaczymy sobie to. Cześć Monster, witam. Dobra. No, tu jest bagażnik, przecież. No przecież.
Dobra. A, trzeba go wtorbić na podnośnik i tak. Wszystko było zjebane. Że tak brzydko powiem. Dobra, jadymy z nim do wierchu. Pokaż kotku, co masz w środku. Dobra. Demontujemy koła. Też elegancko zdupione. Wszystko przeżarte. Widać, nie oszczędzali go. Nie oszczędzali go. Wręcz przeciwnie. Okej, teraz drugie koło. Pyk, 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 pyk. Maluch nie jest do oszczędzania, nie? Dobra, pyk, pyk, pyk. Piasta raus. No i tu mamy zrobione. I teraz co? To... Bęben hamulcowy przedni. Tu jest cylinderek hamulcowy. Aha, dobra. Szczęki też, cylinderek pyk. No i co? To jest... To wszystko zrobione. Kukniemy na zadku. Jaki on... Ja bym go w ogóle zezłomował. Dobra. Czekajcie. Bęben hamulcowy przedni, cylinderek hamulcowy. Bęben hamulcowy. Dobra. Co to jeszcze było? Cylinderek hamulcowy. Lol, nie ma! Aha, swój własny rynek części. A faktycznie, sklep z częściami do malucha. I co jeszcze było? Szczęki chyba. Dobra. On jest taki elitarny, że on potrzebuje mieć osobne ekstra części do siebie. Dobra. Ja bym wszystko w nim powymieniał. On jest w stanie, no, niedobrym. Dobra. Wyjściowo można powiedzieć, że tu jest ok. Pyk, pyk, pyk. Tu jeszcze koło. Dekiel. Na dekiel to mi dupi. Dobra. I co, i już? Maluch zrobiony? No i maluch zrobiony. Stary bęben hamulcowy założyłem, ale... Malucha żeśmy zrobili. Tutaj mamy jeszcze, to już są... Ło! Castor Earthquake. To jeszcze tego możemy zrobić w sumie. Na tubkę. To będzie coś... To będzie coś dużego. Ło, panie! Fajny. Fajno krowa, nie? Kurde bele. Dobra. Co? Nie znaleziono części. Czyli ja mogę tylko to zrobić. Jaki on jest zdupiony, masakra. No zrobię ile mogę. Kurde. Może bym go na jazdę w ogóle wziął. Wezmę go na jazdę. A on wygląda na poważnie zdupiony.
Zobaczymy, mam nadzieję, że że tym się nie wykopyrtnę. Aha, nie mam sprzętu do naprawy. No dobra, czaję. Ale ładnie brzmi. Ruczy. O. Nie, tego chyba nie wykopyrtnę, on jest za srogi, żeby go wykopyrtnąć. Ciul. Jak zawsze hamowanie zawodowe. No niestety nie mam takich sprzętów faktycznie, żeby do wszystkiego dojść, co jest nie tak. Ale... zobaczymy. Tyle, ile mogę, to zrobię. Powinni mi i tak być wdzięczni, że się podejmuję. Za późno hamuję, no tak. Nie biorę pod uwagę, że tam jest ślisko jak pieron. Dobra, wyszło szydło z wora moszynowego. O! Tutaj żeśmy też znaleźli już więcej uszkodzeń. To będzie poważna naprawa, moi drodzy. Dobra. Od razu go walimy na podnośnik. Jadymy z nim do wierchu. I wchodzimy w niego. Oje. Ja nie wiem, czy mi hajsu starczy, żeby to wszystko tutaj naprawić. Dobra, po kolei. Super sprawa. Dobra, klocki raus. Drążek kierowniczy zdupiony do diamentu. A, tu muszę zaś wszystko i tak zdemontować bez mała. Ja bym go w ogóle całego rozłożył. Części pierwsze. Tu piasta, tutaj pyk. Dobra. Ja kierowniczego nie musiałem usuwać, ale tak muszę wszystko stąd wywalić. To już nie są żarty. To jest naprawa nie na żarty. Lol, tego dalej nie idzie. Ciul. Dobra. Pyk to jest. Ej, ale tu widać, że jest alternator zdupiony na przykład, że chłodnica jest zdupiona. To ja to naprawię. Dobra. To zaraz się tym zajmiemy. To jest tu zrobione już. Teraz na zadku co się dzieje. Dobra. Obejma resora zdupiona. Ciekawe, czy to później poskłada do kupy. No taki mam zamiar generalnie. Ale co z tego wyjdzie, to nie wiem. Dobra. No tu widać, że jest też spipcone całkiem. Dobra, to idzie raus. Wszystko wywalamy. To jest przecież też zmasakrowane wręcz. Ogólnie całe auto do ciuli. Dobra. Reszta wygląda nie najgorzej. Teraz bym go dał na dół. No i tu na przykład widać, że chłodnica jest zjepczona. O, to muszę wszystko. Wszystko to wywalam. Aha, te cewki muszę najpierw wymontować.
Oje! Dupsynia co nie miara. Dobra, ciap. Tu jest wałek rozrzędu. Trzeba wszystko wywalić. Jo, cię suna. Ja tego nie złożę potem. Czekajcie, żeby to bym musiał to, a żeby to, a żeby to, a żeby to. To jest tragedia jakaś. Ja pewnie połowę rzeczy zdemontuję w ogóle, co nie trzeba. Ale trudno. Pompa wody wek. O, napinacz wek. Pasek raus. Dobra, rolki, to wszystkie muszę. Zrobimy jazdę próbną przed oddaniem, tak. Ale... to będzie straszne. Dobra, koło. Proszę, tutaj alternator jakiś zdupiony jest. Ja pierniczę. Nie, masakra. Nie chcę lać oleju. To jest masakra jakaś. A, dobra, nie chce mi się oleju zlewać. Jest tak jak... wydupczam z olejem. Dobra. Za taki remont to powinni... 1 miliard złotych zapłacić. Dobra, no. Pokrywa rozrządu. O, poszła, dobra. Pasek, koło. What? Dobra, i wałek. I teraz ja widzę, że jeszcze jest zdupione. Listwę bym wymienił. Przepustnica jest zdupiona. Mało co w tym aucie nie jest zdupione tak naprawdę. Świece jakie są w ogóle przeżarte. Ta jest dobra, ta nie jest dobra. W ogóle chłodnicę też trzeba wydupić. To jest w stanie rozkładu. Oni chyba... ja nie wiem, co oni tym autem robili. Kurde, ja go zaś muszę podnieść, bo ja tutaj widzę jeszcze przekładnię kierowniczą. Dobra, jeszcze go podniosę. Ale ja będę musiał zainwestować. Oni zabulą jak za zboże mi za te auto. Co? Zaś muszę koło zdjąć. Dobra, trudno. Końcówka drążka jest akurat o dziwo dobra. Dobra, przekładnia jest w stanie rozkładu permanentnego. Dobra, no kupujemy części i składamy. Jezu, ile tego jest. O, dobra, musicie to zapamiętać teraz. Po kolei. Czekajcie, najpierw te. Tak, przekładnia kierownicza, zapamiętujcie, przekładnia kierownicza obejma resora i łącznik stabilizatora typu B.
Przekładnia kierownicza. Lol, ja już nie pamiętam. Obejma resora, łącznik stabilizatora. Łącznik stabilizatora. Kurwa, ale jaki? O Boże. Przedni typ B. Przedni typ B. I co to było jeszcze? I obejmy resora dwie. Dobrze, że mam ten tablet. Obejma resora razy dwa. Dobra, i teraz tak. Teraz tutaj. Oje. Zwrotnica przednia typu C, tuleja gumowa, sprężyna przednia. Zwrotnica przednia typu C, tuleja, sprężyna przednia. I tak nie zapamiętałem. Tuleja gumowa. Jezus, i co? Sprężyna przednia, zwrotnica przednia. Zwrotnica przednia typu C. Sprężyna przednia. Obudowa przegubu. Kuwa, ale jaka? Przegubu osi tylnej typu C. Dobra. To jest końcówka drążka i górne łożysko. Takiej naprawy jeszcze nie było. Górne łożysko. Dobra. I teraz tak. Wałek rozrządu V8. Jak ja to napisałem, Boże. Wałek rozrządu V8. Bulbulator do wymiany. O Jezus, i teraz tak. Alternator, chłodnica, listwa wtryskowa. Alternator. Lol, grę mi wywaliło. Aha, bo mi program się tutaj odpalił. Alternator. Chłodnica, listwa w... Kuwa. Raus programie. Co to było? Alternator, chłodnica, listwa wtryskowa. Dobra. Ale jaka teraz? DI. DL raczej chyba. Dobra. I jeszcze teraz tak. Przepustnica, rolka prowadząca i świece. Ale A czy B? B. I 3 świece. Raz, dwa, trzy. Dobra. No i nie wykryłem tutaj 3 rzeczy generalnie, co jest nie tak. To i tak spoko. Dobra. Robimy. Czekajcie, a może coś tu jeszcze znajdę? Nie, to jest w stanie nie najgorszym. To nie może być to. Czy oddam nie do końca naprawione auto? No właśnie tak mi honor nie pozwala. Ale kurde, nie wiem, co by to mogło być więcej. Ja to znajdę, panie szefie. No 70% to jest...
Dobra, ja bym z niego, że tak powiem, spuścił z krzyża. Że tak brzydko powiem. A, to jest antena te. Dobra. Olej rozlany. Tylko żebym tym razem dobrze cylnął z tym olejem. Dobra, ja sobie na razie to zostawię tutaj. Gdzie to jest? Tutaj. Tu jest korek spustu oleju. Tutaj, o, dobra. Hono. Czekajcie, gdzie to było? Korek spust... Dobrze to postawiłem. Chyba dobrze, ale nie wiem. Pokaż jeszcze raz tą listę. No tu mi 3 rzeczy brakuje. Dobra, spuszczamy olej. Zaś pewnie źle. Kurwa! Wiedziałem! No wiedziałem, że źle spuści. Wiedziałem, dobra, w ciuli to mam. Wszystko wywalamy. Co tutaj się kryje, panie? A, jest coś. Zdupcone. Tłok korbowy. Tłok korbowy w stanie rozkładu. To już widać na oko nawet. Dobra. Muszę go opuścić. Idź mi z tym. Który to był taki brzydki? Co to ja muszę... Aha, wszystko. Dobra, wydupczam wszystko. A nuż się coś znajdzie jeszcze. To będzie skomplikowane. Ale jak robić, to do porządku. Dobrze, tu się na przykład nie może zgubić śrubka czy coś takiego. No tak głęboko w auto jeszcze nie wchodziłem. Że tak powiem. Dobra. Pojedź na giełdę, kup nowego. Tak by było chyba taniej. To jest jakaś masakra. Co tu się dzieje? To pewnie i tak bulbator. I tak go zostawię, niech se go sami naprawiają, kurwa. Takie auto... Z takim autem do warsztatu przyjechać, no mnie by było wstyd. Jestem od spodu auta. Ja pierniczę. Masakra jakaś z tą naprawą. Czemu nie mogę wału wywalić? Aha. Lol, żeby wyciągnąć wał, to muszę wyciągnąć tłoki, a tłoki mogę z komory silnika? To jest kurwa bez sensu. I to oleju mogę wywalić. Ja jebę. To jest straszne. Dobra.
Nie widzę dobrze. Kurde, jak mam robić, jak nie mogę robić? O. Tłok z korbowodem. Rodowodem. Dobra. Teraz zaś do wierchu. Już się nie mogę doczekać montowania. Ej, ale w sumie to co było złe to już z tego ściągłem, no ale dobra. Jak już jestem, to już wywalę. Kurde, ta kamera to idzie dostać czasem do głowy z tym. Czemu nie mogę? Nie mogę, bo co? Ej, wszystko już mam. Dobra, to montujemy. Wszystko już... Aha, nie. Kurwa, co mi się tam zdupiło? Ja tego... Żaro. To było coś takiego... Kuźwa. Są zaciski hamulca, ale te mam. Nie. Listę. Tak, znalazłem wszystko. No pewnie bulbator. O, tłok z korbowodem jest zdupiony jeden całkiem. I koło zębate wałka rozrządu. Tłok. Koło zębate. Kuwa, ale jakie? Ale jakie to było? Koło zębate wałka rozrządu, po prostu. Dobra. I kolektor dolotowy. Jakie nazwy, jo to dupca. Chyba ten. Jezu. Dobra. Montujemy. Po kolei. Co mogę, to zamontuję stąd. Co nie mogę, to będę montował z innej strony. Co mogę, to zamontuję. Pewnie czegoś braknie, albo coś takiego, nie? Jak znam życie. No, dokręć się, śrubo. O, dobra. Masakracyjo, moi drodzy. Końcówka, drążka, pyk, pyk. Dolne ramię tu jest ok. Amortyzator. Ciap, ciap. Sprężynka. Łożysko. Piasta. Dobra, ciul, ciul. Ciul, ciul. Ile się nauczysz? Nauczyłem się mnóstwo niepotrzebnych rzeczy. Czuję się taki wzbogacony. Dobra, fele są dobre. I oto smola, filtr oleju, tys. Dobra, tu jest alles fertig, tak mi się wydaje.
No przejdź mi tam dalej, no. No, dobra. Tak, to jest upierdliwe, ale faktycznie satysfakcjonujące. To z komory silnika robimy. Tu mi czegoś brak. Na przykład drążka. Ciap, ciap. Fela, pyk. Panie, zaraz będzie normalnie jakby Niemiec jeździł tylko w niedzielę. Dobra, to jak my jeszcze są to wyjrza tu, bo tu coś było robione w ogóle. Z tego co patrzę to chyba nie. No, oprócz tego, że tu koła nie ma, to wszystko jest w porządku. Ale co ja tu odmontowałem, że tu nie ma koła? Gdzie jest te koło? A, bo ja nie jestem w demontażu, dobra. Sorry, my bad. Ogupłem trochę na moment. Dobra, tarcza jest też ok. Klocki zjebane. Ale to jest w miarę ok. Ciul, ciul. A, te dingsy. Obejmy resora. Co nowiutkie kupiłem. Dobra. I tu też była taka obejma. I tu jeszcze ten amortyzator. Obejma. Co nas obejmie? To chyba wszystko. Dobra, jadymy z nim na dół. Teraz ciulamy tutaj to wszystko. Chłodnica nowa, piękna, cudowna. Wentylator nie nowy, ale też cudowny. Pompa była ok akurat. Alternator też, a to nowy kupiłem w ogóle. Dobra. Aha, te tłoki przecież trzeba pomontować. Dobra, dobra. To jest prawie nówka. To okej. Wałki też prawie nowe. Świece, no wszystkich nie wymieniałem, bo wszystkie złe nie były. Całkiem. Wiecie, to trochę po kosztach trzeba lecieć, bo jednak nie wychodźmy przed orkiestrę. Jest takie niemieckie powiedzenie: Geh nicht zum Fürst, wenn du nicht gerufen wirst. Czyli żeby generalnie za dużo nie robić, bo to tylko można se zaszkodzić tym sposobem. Ja też tak działam. Dobra, pyk, pyk. Czuję się trochę jak przy składaniu kompa. Też czasem nie wiem niektóre rzeczy co to jest, ale jak pasuje, to montuję, nie? A, nóweczki, sztuki pachnące. Coś cudownego. Dobra. Cudownie. Pokrywa, trochę obsrana, ale trudno. Idealioso. Cewka 1, cewka 2, cewka 3. Pyk, pokrywa. Dobra. Tu pokrywa, pyk, pyk. Oje.
Dobra. Jeszcze mi brakuje tutaj parę rzeczy, ale te... Świece tu... Aha, bo tu przez świec nie wkręciłem, no dobra. Zaro będzie. Zajebongo. Rolka prowadząca przepłytnicza listwa wtryskowa. A tu! No oczywiście, jak ja mogłem zapomnieć o tym? Teraz te rolki wszystkie. Pompa wody. Bez tego by auto raczej nie pojechało, takie mam wrażenie. Graniczące z przekonaniem. Dobra. Dobra, dzisiaj fajrantu chyba nie będzie. Idziemy do usranej śmierci robić tutaj dzisiaj. Pasek jest w stanie prawie ideolo. Jeszcze jedna rolka. Dobra. Przepustnicę brakuje. I jedna tuleja. I będzie wszystko. Ja sobie to muszę zaznaczyć. To już sobie poodznaczam. Dobra. Aha, no ja. No bez tego to tak słabo by było raczej. Dobra, i jeszcze jednej z tulei mi brakuje. Z tuleja to trzeba zaś go dźwignąć. Jest, tutaj. Bandytka. Kaj to było? Sam. Pyk. Ej, no, chyba wszystko. W zasadzie zrobiłem wszystko. Dobra. Jazda testowa. Ciap, klapa, pyk. Brakująca część. Podpora łożyska wału korbowego. O, cholera. Podpora łożyska wału korbowego. No! Kurwa, ja jeszcze tutaj w ogóle parę rzeczy nie zamontowałem. To bym pojechał na ciuli do raju. Ale to muszę zaś go muszę podnieść. No, jest. Tutaj. Byśmy pojechali jak pieron. No i jeszcze... Tu już wszystko, tak? Na pewno. Oprócz miski olejowej. Tak, i kolektor wydechowy jeszcze. A miska olejowa to jest raczej potrzebna rzecz dość, nie? Dobra, to teraz jeszcze ten kolektor. I olej. Dobra.
ciul, ciul, ciul. Za tą naprawę powinno być 1 000 000 expa. Napinacza paska nie założyłem w ogóle. Jaki fail by był. O panie. Dobra, olej. Chyba można jechać. No. Zobaczymy, czy będzie jechał. Powinien jeździć. Pij, maleńka. Pij, maleńka, pij. Poddaj się panu Niklausowi. A. Do naprawy. Nie no, jak nowy. Zaś przesadziłem. Te testy, lepiej żebym ja tych testów nie robił. Ale auto jeździ, nie wybucha, także jestem usatysfakcjonowany ze stanu naprawy. Ja bym go jeszcze wyklepał i pomalował. No i kurwa. Moi drodzy, idealiozo. Takiej naprawy to jeszcze nie było. Dobra, ja sobie sejwuję i ja zakończam odcinek na YouTube'a. Jeżeli ktoś dotrwał do końca, to proszę zostawić łapkę do wierchu. No, to był Niklaus Super Mechanik, tyle ode mnie, pa pa.